Marie. Humble et bon vieux curé d'Arzano, digne prêtre, que tel je respectais, que j'aimais comme maître. Pour occuper tes jours, si pleins, si réguliers, n'as-tu plus près de toi tes pauvres écoliers? Hélas, je fus l'un d'eux. Dans ma douleur présente, j'aime à me rappeler cette vie innocente. Leurs noms, je les sais tous. Albin, Hello, Daniel, Alan Dubourg de Scaër, Yves de Kerry-Huel. Tous des jeunes paysans au costume étrange, portant de longs cheveux flottants, comme les anges. Oh, je pleurais d'abord longtemps et je gémis. Pour la première fois, je voyais mes amis. Pour la première fois, je quittais mes deux mères. D'abord, je répandis bien des larmes amères. Le travail arriva qui sut tout adoucir. Le travail, mon effroi, bientôt fit mon plaisir. Le premier point du jour nous éveillait. Bien vite, la figure lavée et la prière dite, chacun gagnait sa place. Et sur les grands paliers, dans les chambres, les cours, le long des escaliers, en été dans les foins, couchés sous la verdure, c'était tout le matin, c'était un long murmure. Comme les blancs ramis autour de leur maison, des colliers à mi-voix répétant leurs leçons. Puis la messe, les jeux, et les beaux jours de fête, les offices sans fin chantés à pleine tête. Aujourd'hui que mes pas négligent le saint lieu, sans culte, et cependant plein de désirs vers Dieu, de ces jours de ferveur, oh, vous pouvez m'en croire, l'éclat lointain réchauffe encore ma mémoire. Le psaume retentit dans mon âme, et ma voix retrouve quelques mots des versets d'autrefois. Jour aimé, jour éteint, comme un jeune lévite, souvent j'ai dans le cœur porté l'aube bénite, à faire l'onde et le vin au calice, et le soir, aux marches de l'autel balancer l'encensoir. Cependant tout un peuple à genoux sur la pierre, parmi les flots d'encens, les fleurs et la lumière, femmes, enfants, vieillards, hommes graves et mûrs, tous dans un même vœu, tous avec des cœurs purs, disait le Dieu des fruits et des moissons nouvelles, qui darde ses rayons pour sécher les javelles, ou quelquefois permet au fléau souverain de faucher les froment et d'emporter les grains. Les voix montaient, moi penché sur mon livre, et pareil à celui qu'un grand bonheur enivre, je tremblais, de longs pleurs ruisselaient de mes yeux, et comme si Dieu même eût dévoilé les cieux, introduit par sa main dans les saintes phalanges, je sentais tout mon être éclater en louange, et noyé dans des flots d'amour et de clarté, je m'anéantissais devant l'immensité. Je fus poète alors. Sur mon âme embrasée, l'imagination secoua sa rosée, et je reçus d'en haut le don intérieur d'exprimer par des chants ce que j'ai dans le cœur. Il est dans nos cantons, ô ma chère Bretagne, plus d'un terrain fangeux, plus d'une âpre montagne, là, des tristes landiers comme nés au hasard, où l'on voit à midi se glisser le lézard, puis un silence lourd, fatigant, monotone. Nul l'oiseau dont la voix vous charme et vous étonne, mais le grillon qui court de buisson en buisson, et toujours vous poursuit du bruit de sa chanson. Dans nos cantons aussi, lointaines, isolées, il est de claireaux et de fraîches vallées, et d'épaisses forêts et des bosques de buis, où le gibier craintif trouve de surréduits. Enfant, j'ai traversé plus d'un fleuve à la nage, ravi cette écorce à plus d'un hou sauvage, et sur les chênes verts, de rameau en rameau, visité dans leur nid les petits des oiseaux. En Armorique enfin, de Tréguier jusqu'à Vannes, il est dans nos cantons de jeunes paysannes, habitantes des bois ou bien du bord des mers, toutes belles, leurs dents sont blanches, leurs yeux clairs, et dans leurs vêtements variés et bizarres,
respire je ne sais quelle grâce barbare. Ici, dans les ardeurs d'un beau mois de juillet, haletant, vous entrez et demandez du lait, que, pour vous servir, quelques-unes d'entre elles viennent, comme toujours simples et naturelles, s'accoudant sur la table et causant avec vous, ou, pour filer, ployant à terre les genoux. Vous croyez voir, ravi de ces façons naïves, et de tant de blancheur sous des couleurs si vives, la fille de l'Elhorn, caprice d'un follet, ou la fée aux yeux bleus qui dans l'âtre filait. Amour, religion, nature, à mon aurore, ainsi vous m'appeliez de votre voix sonore. Et comme un jeune faon qui court à son réveil, aux lisières des bois saluer le soleil, brame en voyant au ciel la lumière sacrée, et, le reste du jour errant sous la forêt, le soir aspire encore de ses larges naseaux les feux qui vont mourir dans la fraîcheur des eaux. Amour, religion, nature, ainsi mon âme aspire à les rayons de votre triple flamme. Et, dans ce monde obscur où je m'en vais errant, vers vos divins soleils je me tourne en pleurant, vers celle que j'aimais et qu'on nommait Marie, et vers vous, ô mon Dieu, dans ma douce patrie. Oh, lorsqu'après 2 ans de poignante douleur, je revis mon pays si jeune et en fleurs, lorsque, sur le chemin, un vieux pâtre celtique me donna le bonjour dans son langage antique, quand le troupeau de blés causant ici tous deux, vers d'autres bretons avec leurs longs cheveux. Oh, comme alors, pareil au torrent qui s'écoule, mes songes les plus frais m'inondèrent en foule. Je me voyais enfant, heureux comme autrefois, et malgré moi, mes pleurs étouffèrent ma voix. Alors j'ai voulu voir les murs du presbytère, dont, jeune, j'ai porté la règle salutaire, et, m'avançant à l'ouest par un sentier connu, au pays des vallons pensifs, je suis venu. Déjà, non loin du bourg, j'entrais dans cette lande qui jette vers le soir une odeur de lavande, quand, d'un étroit chemin tout bordé de halliers, près de moi descendit un troupeau d'écoliers. Leur maître les suivait quelques pas en arrière, de son air souriant en récitant le bréviaire. Lui seul me reconnut. Cependant, mon nom, je vis dans tous les yeux briller comme un rayon. Nous causâmes, au bout de cette promenade. J'étais pour les grands un ancien camarade. Mes amis d'autrefois, aujourd'hui dispersés, et comme moi peut-être, en bien des lieux froissés, revenez comme moi vers cette maison sainte, notre jeunesse encore revit dans son enceinte. Toujours même innocence et même piété, et dans l'emploi du temps même variété. Le soir, comme autrefois, le plus jeune vicaire, sur une hauteur latin au curé fait la guerre. D'un vers de l'Énéide, on discute le sens. César, surtout César qui dans ses bras puissants étreignit l'armorique, et, frissonnant et blême, dans les bras d'un Gaulois fut emporté lui-même, sur les crins d'un coursier traîné hors du combat, et ne dut son salut qu'au mépris du soldat. Cependant la nuit tombe. Enfants et domestiques, quelques voisins, amis des pieuses pratiques, s'assemblent dans la salle, et leur humble raison, en son du cœur, s'élève et remplit la maison. Et la journée ainsi, pieuse et régulière, comme elle a commencé, finit dans la prière.